Sir, je tini boring tongmani kunu jaga rogo problem rok? Na, kunu aswk kunu problem rok chwng nukjakya. Borok rok khub kaham kwrwng kheno budri lai tonglaio bubagra ni anaroso marka o. Tini naidi, mane chwng ekdom pura utsob pai khe pura hohom dodom khe budri lai tonglaio. Aswk percent tok kwlai kheno tabuk? Tabuk onekta jemon Tomakari o tabuk thang phaimani aro 90% kwlaijak. Kaham vote percentage kwlai tongo. Bahai ma tongo Chongmari o kwplai wngmani hinwi kha. Ten kha khai abo agini sajak le nwng. Bwswk percentage certificate si manna bagwi. Bwswk percentage sok Chwng prai 9 theke 10 hajar vote bai jidinai. Hasteni lukurokno tamo kok kwcharmung tongo? Hasteni lukurokno omono kobongmung tongnai result ni dino. Omo simi important kok. Result ni dino chwng mwsalainai, tongthoklainai, thikno haiphano chini mwsamung bai, chini rwchapmung bai keboni nok haiba keboni nukhung disturb ta wngthung, abono chwng khel manna rwnai.